Basotho pele ho dikgetho ba ne ba ena le ditabatabelo. Jwale ba kgethile. Ha hona ditsela ho ha. Re na le maqheku yana hae monana. Ke hopole ka ga kgola magolo a mararo. Kgwedi le kgwedi. Ke ntho e makatsang hona ho latela hore na batho bana ba phelang ba sena letho hore na mmuso ona ona o reng ka bona. Dibaka tseo re lakatsang hore ke Tonakgolo ka qala ho tsona ha qala mosebetsi wa hae ke hore a shebe dintho tse amanang le taba tsa hore na Basotho ba ba le mokgwa wa hore ba tseba etsa mesebetsi le mekgwa bo motlakase haholo qholotse e kgolo re boneng haufinyane ke tabeng ya bo marokgo di ditsela tsa rona mme di senyehile haholo re ka lakatsa hore a shebe ditaba tse kang tseno mme a bone hore na le maano ana le teng dilemo tsena tse di fitile na a re thusa ho tswetsa pele naha ya rona na le ho rona le re le Basotho hore na ke difentse go lokelang ho di etsa hore re bone hore na ha rona ya ntlafala. Moetapele e motjha ka hara mmuso o bolela hore o tla sebetsa ka matla. Re tla etsa sohle se matleng a rona mme hore re bone hore mesebetsi ba teng e leng yona ntho e kgolo ho setjhaba sa rona sa hore ba tsebe hore mesebetsi ba teng ba tsebe ho sebetsa. Taba ya metsi le yona ke ya bohlokwa ka hara naha. Hona le dinaha tseo di ntseng di re batla metsi le tsona le hona jwale. Empa re tla qala ka hore re bone hore Basotho ba rona bohle naha ka kakaretso bana le metsi. O bolela hore ho betlwa ha mesebetsi ho tla thusa Basotho ba kantle ho naha ho kgutlela hae ba hlokang mesebetsi. Molaetsa wa ka ho setjhaba sa Basotho se phelang South Africa ko hore ba hlokomele ba phedisane hantle le batho bao ba ba etetseng hobane ke baeti ha ba le mono ba bone hore ba tshwarana hantle le bona ba sebedisana ha ba etsane hampe mme bona ba bone hore ba sebetsa hantle le batho ba South Africa hobane re ya hlokana jwalo ke hore ba bone hore re phedisaneng ka mokgwa o nepahetseng re se ke ra sitelanang ha ho hlokahale hore re sitelaneng. Sophie Mkwena, SABC News, Johannesburg.